nangita sa mi kakapalangga okay tag sara makakatkat og bukid basin na bayabas di ay mga mayabas mi kapalangga kay murag mingaw naman kayo ikatkat og bukid murag sige ra patag tan-aw og dagat kapalangga kay nindot baya ang tubig baya sa bukid bugnaw nya hangin-hangin pagyud kurog na bitaw kapalangga oy nagkuan sa mi nag-exercise kapalangga kay busog kayo amo kaon kapalangga oy daghan kayo so mao na kanindot kapalangga basta bukid no murag mingawon gid ka sa imong province sa una sang kamay ka pa amo murag dagat bukid man gud amo ang province sa Masbate kapalangga so mao na ang ilahang permi ginaaraan sa ako amiga so tagsa na sad ta makaara kapalangga pila na sad ka tuig or maayo sad ang atong lawas imbitahon na sad tag birthday makaara na sad ta sa lain na lugar sa ilahang hiladapitang bukira o ato na suliton kapalangga ato na butangan og picture video memories nato ba sa ato ang tanawon nato sa ato ang mga picture kung wala tay lingaw kapalangga kay murag nindot man gyud kapalangga na moadto tag kuan kanang bukid na sige ra mataadto ara ta sa balay nya nindot kun naay mang ibertan nato aw adto ta kay wala man ta kadto sa ilahang lugar pero kung sige na tag adto kung magibitar di na ta mo adto kay nakadto naman ta sa ilahang lugar bitaw kapalangga ay unsa nasuko ka wala man sige maligo ra sad mi kapalangga ay kay murag alimuot na kayo na mao na gid na among last na adtuan kapalangga murag layo na gid mi murag marong turn na mi kapalangga so babay na kapalangga ha kay ang sao naman mangita namin kung asa namin na adto kasi manaay namin diri makita kaka diri kapalangga.